Tapos pala kakabsat, ito pa nagaramid na ito. Ilocos empanada. Grabe, nakalagot yung mantika na nagaya. Patapawon na ng gusto gaya. Ayan, oh. Kanya nga tadi yun eh. Paligid dito na. Niya ata gulay na kaya? Payak yung munggo sir. Ay, papaya ka no, ken balatong. Sa daikan iti itlog nga napitak, ijay tingana. Oh, paminta, di yun eh, oh, may tatlo. Longganisa, jay may ka-apat nga rekado na kakabsat. Dito iti pa naka-special nga empanada da. Dito syudad iti Ilocos Norte. 105, bakal yung order ko. Ay, 105. Ay, ajay ordinary da manumot digi, brother. At idarang ka, katada na yun. Digi dito ordinary, 60, 70, 80, 95, 105, 75, 95 kakabsat. Dagi ito kakabsat. Orderum no kayat mo ti agorder iti empanada. Anya tayo ti talong ganisa na? 70, 70, ti talong ganisa na. Sarap talaga. Grabe. Kita nyo mo, tagi tayo dumapay na ilakla ko da. Kaya nagitay tinudok na nagkaputi. Lamos iti baybay, oh. Dati nagitay kakadwak na yun. Anak ka. Ryan. Yun ni Jason. Kita nyo kakabsat. Nakadado, rekado na kakabsat. Dati gamin kakabsat ng mga katikbsat. Hamo nga malagipon iti mangan, iti restaurant. Nangangkalaan dito yung kakabsat. Anda kami nun. So nga no, umay kayo. Gumatang dito, Ibatak, Ilocos Norte. Okay, thank you everyone. Kaibigan ko dyan.